Seulaweuet saleuem keu Rasulullah sabe-sabe bak babah geutanyoe baca. Meukru seumangat rahmat bak Tuhan ka trok meulangkah keunoe meuteuka, meujak intat linto barô keunoe bak judo nyang sah, linto barô nyang ceudah ka trok kamoe ba. Saleuem kamoe bi keu bandum taulan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Nibak uroe nyoe kamoe trok keunoe inong ngon agam hajat ngon tujuan jak intat linto muda. Teungku linto nyang ganteng ka trok keunoe u Blang Galang, hai sahabat nyang lôn sayang. Insya Allah ngon izin Tuhan bak jalan hana sapeue mara bahaya. Ka trok kamoe jak walaupun di langét manyang sang cukup that trang. Ka trok kamoe datang inong ngon agam keunoe meuteuka. Na aneuk miet kamoe ba sajan, na cit beulita-beulita dan remaja nyang mantong jak sikula. Na cit nyang ladôm na jak bapak-bapak ngon ibu tersayang. Na cit seubahagian ngon linto muda. Na cit nyang ladôm na jak bapak-bapak inong ngon agam, na cit seubahagian ngon inong janda. Ateueh bak jambé teungku tupée mak ayôn, ateueh bak sukon aneuk simpala. Linto barô kamoe ba cukup that ganteng, neukalon boh idong mancong lagée aneuk muda India. Dari Buklam teungku ka geumo meuranggong-ranggong, geulakée woe bak dara barô nyang cantik rupa. Tapi uroe nyoe ka hireuen lôn kalon wahé Teungku Amphon. Pakon mata boh gampông neudong di luwa. Peue ta maksud, peue na masalah aci neupeugah wahé syedara. Bék neupeutrép kamoe, neudong dalam uroe cerah neukalon Kak Fatimah budak-budak geli bak muka. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Ya. Hormat bak kamoe keupada jamé nyang jiôh trok keunoe neulangkah, walau ka deungon reuôh reuah wahé syedara. Betul. Teuma walaupun meunan wahé rakan droe teutap payah neusaba ilée that di luwa. Ya. Cit ka meunan meuhat saboh droe nyoe bak masa dinoe keuneuk peunyata. Ilée masa Iskandar Muda, adat Aceh nyoe gét that geujaga. Ya. Po teumureuhong nyang peugét adat nyoe bak masa jinoe tugaih geutanyoe nyang muda-muda. Ya. Maka nibak uroe nyoe ka tapeugét saboh acara peuresmi, acara adék dara barô deungon teungku linto muda nyang uroe nyan ka lheueh geupeunikah lé Teungku Kadi idéh bak kantô KUA. Ya. Seupôt-seupôt keumang ôn geutoe, teungoh cot uroe keumang ôn capa. Janji uroe nyan teungku linto awai lôn yue puwoe. Nyoe ban meuintat inoe hat uroe, ék mangat asoe ni meugira-gira. Nyoe kamoe teungku ka mulai Buklam meupeugét acara, meusie leumo meupeugét hidangan, meupreh rombongan keunoe trok teuka. Betul. Beujeuet teulat wahé tuan bisan, bunda hana ban inoe kamoe wahé syedara. Ya. Di dara barô syedara mangat, tiep-tiep that habéh geutelepon kakanda. Allah. Memang teungku kamoe dari Lhok Gaju. Ya. Memang kamoe ka seupakat meunyoe bak masalah adat kamoe hanjeuet meutuka. Oh, benar. Memang meunyoe bak masalah adat kamoe hantom meukoh reubong, meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukoh puriet. Ya, ya. Meunyoe bak masalah adat kamoe hantom meukongkong, meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukingkir. Ya. Hai teungku, di Kuala Idi keunan jaloe kawé, ya, di pucôk krueng sawé meugah meuh teumbaga. Oh, benar. Teuma meunyoe masalah teulat kamoe neujungké, meujaweueb beumaséh ngon mangat syedara. Jroh. Bak beudang suluh teungku ka awai kamoe peugét geutameh, bak beudang singéh ka barô kamoe koh keubara. Ha. Peulom nyoe ramé that ureueng inong hana peue nyang cukup trép bak soleh-soleh muka. Oh. Peulom lagée Kak Fatimah cukup that batat bak soleh-soleh muka, bak geuboh budak Arab dikan malam, bak geuboh subang tangan trok wan tinja. Oh. Óh trok bak ceureumen boh peuet tabayang, inan meukumat bak soleh-soleh muka, bak geuboh minyeuk wangi, bak geuboh budak, bak geuboh ceulak, ka meujulok lam mata. Oh. Adak meudeh kamoe teungku han meuteun sapat, hana meuhambat bak jalan raya. Takoh lipah, tapula lipah, pucôk jireubah u dalam parék. Bék neupeutrép kamoe, hai teungku meutuah, neukalon Bang Dolah ka apoh-apoh lam uroe tarek. Memang teungku takalon tupée dilompat-lompat. Betul. Leupah dilompat ka rhot u donya. Ya. Di ureueng Lhok Gaju pakon meukara-kara, peue ka deuek that na ilée saba. Hai teungku, rudok di Aceh, ujeuen di Medan, bicah geulombang na neupat teungku. Idéh di Jawakarta. Ya Allah. Hana lôn mitamong, lôn tamong u dalam. Nyoe na bacut peutanyaan, wahé syedara. Ya. Yoh, beurangyan watée bak kantô KUA na perjanjian masalah asoe idang beuleungkap seudia. Karena kamoe di sinoe teungku na adat ngon reusam. Betul. Geutanyoe mempertahankan, wahé syedara. Ya. Apalagi di Pidie ka lheueh dipeugét adat ngon reusam, ka lheueh disahkan lé DPRK. Betul. Maka meunyoe ka na mandum ata nyan, nyoe beurijang-rijang kamoe tamong sigra. Tapi meunyoe hana mandum ata nyan, nyoe bah deuek inan lam uroe. Ka apa ni? Tahu ke ni? Ya. Hai teungku, di puncak Geurutée keunan batée bacan. Ya. Nyan di sinan inong ngon agam dum jak mita cicém bibée raya. Cuma ka neutanyong keu masalah asoe idang, meujaweueb beurijang keu mangat haba. Bak beudang suluh teungku ka awai kamoe koh geutameh, bak beudang cingéh ka barô kamoe peugét keubara. Ya. Cuma meunyoe masalah asoe idang hana peue neucukéh, cukup that béreh ka asoe gama. Nyan leungkap bak bandum nyang na di dalam, leungkap trok bak pakaian keu si dara. Leungkap bak bandum trok bak silap tinggi kamoe bloe di nanggroe Jepang, siôn silendang dikirém lé Marti di nanggroe India. adat. Boh adat. Hana kamoe mé Teungku luweue ngon bajée beukah, tapi mukena ngon tika musala. Memang neukalon idang pui wahé ayah, tapi asoe that mewah, droe bak kunci nopa keunoe kamoe ba. Hana peuragu hai Teungku hai keu masalah asoe, nyang kab hai Teungku droe keunoe kamoe ba. Meunyoe pit mantong kamoe neupeutheun di sinoe, ka keuh linto barô kamoe puwoe idang-idang kamoe beugisa. Di mana dah baru tayue deh? Hai Teungku. Betul. Di Pidie Jaya kan tong geuti diduek di Binéh Blang, di sinan na jalan layang ramé, oh, watée seupôt ramé ureuëng meuputa-puta. Ya. Nyoe na bacut tuk pertanyaan walaupun rombongan ka abéh meugot-got fa. Nanggroe Aceh nyoe kan nyang meusyariat Islam. Betul. Peunteng hana ban keubaih agama. Di Teungku Linto pat dijak beuet pat dituntut pendidikan, aci tulông neupeutrang wahé syedara. Apa ni? Nyoe apalagi hai dara barô kamoe cit ureuëng kesehatan di Citra Husada. Oh, sigaga singoh di Teungku Linto kadang teulat geuwoe, oh, jeuet lam malam kana surot badan wahé syedara. Maka jih di Teungku Linto beumuphom segala doa, doa manoe, doa tu yang untuk doa tu malam muphom cara. Maka inoe keudilai abang ulôn peugah inoe dan pulang teuma bak gata. Betul. Hana payah lé tanyong Teungku hai keu masalah rukon Islam, ka lheueh uroe nyan di kantô KUA. Teungku ka wakét le that peurtanyaan dum masalah nyan geuputa-puta. Ya, ya. Jeuet geujaweueb mamandum wahé tuan bisan, karena linto barô nyang meurupawan cit ureuëng muphom agama. Hana payah lé tanyong doa manoe, doa seumayang, trok bak doa nyan malam gombom cara. Alhamdulillah. Bak sikongkong Teungku ditimoh lam naleueng, bak sikleueng-kleueng ditimoh dalam paya. Meunyoe linto barô kamoe hai Teungku hana jadeh neutueng, ka keuh sangat-sangat raheueng dara barô lalu kek kama. Kalau makan buah kebiak, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dihadang, pulang ke Lhokbaju semua. Oh, maka jam tak sadis lom. Memang Teungku, di Teungku Linto cit na kamoe kalon rincong bagieng ngon kulah kama. Ya. Oh, watée takalon, oh, watée tangieng sang-sang hi Ariel Noah, artis Indonesia Raya. Sang sahabat nyang di sampéng nyan, sang watée takalon, oh, watée tangieng sang-sang judo gohlom na. Gohlom na. Cuma meunyoe meunan, wahé rakan droe, hana lé lôn tamah peurtanyaan, wahé syedara. Ya. Inoe lôn peusan bacut haba keupada dara barô deungon Teungku Linto muda. Ya. Bukon lé sayang takalon tiong, di ateueh tampông dipeugah haba. Oh, watée neuwoe cut ban malam phon, nyan neuwoe sabon ngon halua. Ya. Malam keudua eungkôt surée, malam keulhée eungkôt jeunara. Malam keupeuet nyan ka jeuet surée-surée keumong. Malam keulimong eungkôt paya. Ya. Malam keunam eungkôt geureupoh. Malam keutujôh bungkôh ija. Beuneumeu cuco beulagée rabô dalam paya. Beuneumeu aneuk, beuneumeu diding lagée bak treung ngon bak meuria. Betul. Hai Teungku Linto, droeneuh beujroh beuék sampai meurumoh tangga. Ya. Tamong laju cut ban keunoe dalam, bu ngon kuah ka dipreh-preh gata. Betul. Tabeueng ngon masén neurasa keudroe, bak ureuëng nanggroe bék neujak calitra, bék neujak peugah hai cut ban bak ureuëng laén, nanti takot dipeukhem malée tuan-tuan gata. Betul. Hai dara barô, nyang pat Teungku Linto kana sajan gata, tatrön tasambot hai buleuen peunoh nyoe mulai untuk malam pulang keu gata. Betul. Oh, watée meudutoe beuna lemah lembut, segala patut neupeumulia. Oh, kadang sigoe-goe Teungku Linto kureueng peunuwoe. Gata hai adoe bék na trok bungka. Ya. Beuna mamèh meusaon saka. Tajak u blang hai adoe tapeuet beuramoe, laju tapo tapasoe lam raga. Yoh goh geulungkop langét ngon bumoe, gata dua nyoe bék tameudawa. Beulagée adék deungon cut abang, ban lagée Nabi Adam deungon Siti Hawa, Betul. ban lagée Nabi Muhammad deungon Khadijah, sabe gairah dalam meucinta. Seulamat bahagia gata ngon judo dalam peurahô meurumoh tangga. Apabila tajak jeumeureulang hai adoe laôt nyang ijo, gata hai adoe aman sentausa. Tacok cut bang tabek u ramoe inong, tasipreuk bungong ngon minyeuk ata. Ya. Óh lheueh nyan tabi seunyuman sibagai keunang-keunangan malam peurtama. Cara jimeucok bak ija beukah, bak pucôk lipah na ulat bangka. Óh watée sijuek tatôb, óh watée seuuem takipah, nyoe meulayeue teumalam nostalgia indah bandua gata. Sigoe teuk, seulamat bahagia gata ngon judo dalam peurahô meurumoh tangga. Inoe keupada bapak-bapak dan ibu, keupada rombongan nyang trok teuka, inoe kamoe bi tamong ju dalam keudeh u sigra. Hadirin sekalian, maka inoe keuh seumapa geutanyoe, jinoe geutanyoe sambot dara barô dan linto barô untuk menuju ke dalam istana. Salam takzim dara barô kepada linto barô.